Wisou de Club? Dat war eng Witzgeschicht. Mir waren u sech de Club des Jeunes vun Hohe-Kleinbetten a mir waren d'Wanderfalke vu Stengefort. An déi zwee Veräiner sinn nach esou hallef gutt gelaf an du hu mer einfach fusionéiert fir aus zweemol hallef eppes Ganzes ze maachen. A mir wossten awer net wéi mer eis sollten nennen. An du sote mer einfach, ma mir nennen eis einfach de Club. Firwat de Club? Ma de Club sprécht einfach jiddereen un. De Veräin dréit am Fong dozou bäi, datt d'Leit kënnen zesummekommen an der Gemeng. Dat heescht, wann et keng Veräiner géife ginn, déi eppes géifen organiséieren, da géifen d'Leit och vläicht net esou am grousse Stil zesummekommen. Dowéinster ass dat fir am Fong dat Soziaalt vun all de Leit ass dat wierklech ganz wichteg. Ech mengen, wann d'Ekipp gutt funktionéiert a wa jiddereen um Enn vum Dag nach zesummesteet an e Pättchen drénke kann, well den Dag gutt gelaf ass, jo kloer, dat bedeit schonn, datt d'Stëmmung stëmmt an datt et de Leit gefält. Typesch Eventer dat mir als Club maachen, dat ass eng Kéier de Catering op der Klengbettener Kiermes. Dann ass de Vintage Cars and Bikes zu Stengefort wou mer och de Catering maachen. De Vintage Cars and Bike ass u sech eng Oldtimer Expo Bourse. A firwat hunn ech se am léifste? Ganz einfach, et ass meng Passioun. Oldtimer si meng Passioun. An voilà, do si mir dann mat voller Passioun natierlech mat derbäi, well do sou schéin Autoe sinn a sou schéi Stänn. Dann hu mer och nach ëmmer eemol am Joer, wou mer e Quizowend organiséieren. Mer maachen och eng kleng Kleedersammlung. Ech war ni sou wierklech den handwierklechen Typ an du léiers och ganz ganz vill nei Saachen, wéi een Saachen opbaut, wéi een villäicht méi improviséiert, wéi een och, dat sinn Lektiounen wou een am Liewe ka gebrauchen, wann ee sou spéiderhin iergendeppes huet. An ech fannen dat ass och interessant, well s de vill Leit hues, virun allem ech sinn e bëssen ee vun deene méi Jonken am Club, hues de vill Leit mat méi Know-how, wou engem dann Saache weisen, virun allem esou wéi Buergbrennen oder wa mer iergendwéi Stänn opriichten oder sou, sinn ëmmer cool Saachen derbäi. Dofir si mir am Fong elo eng gutt Ulafstell am Fong, well bei eis ka jo jiddereen erakommen, et ass egal wéi, wat, wou. An dat ass fir eis och einfach wichteg, datt mir och déi Jonk mat eranhuelen. Am beschte gefält mer, dass mer eng flott Ekipp sinn a mer verstinn eis immens gutt, hunn eis do gutt agegliddert, gutt zuenee fonnt. Also ech sinn u sech vu klengem un hei an der Gemeng, ech sinn hei grouss ginn an dofir ech ka mer dat einfach net wechdenken. Dat ass, jo, dat gehéiert einfach dozou fir mech. Dofir, wann ee bei eis kënnt, een dee gäre matmécht, een dee sech gäre betätege wëll, eppes probéiere wëll, do si mer ëmmer dobäi. Mir sinn einfach de Club, all Mënsch ass häerzlech wëllkomm an kann all Alter bei eis kommen.